Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws na, tsoom niam tsoom txiv, tsoom muam phauj yawg laus, tsis hais nyob rau sab teb chaws Nplog no, sab txawv teb chaws, qhov txhia qhov chaw ne, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib tsawb na, saib cov tsawb uas npaum li xav Suav yom, lawv tuaj loo thwm rau hauv teb chaws Nplog no. Cov tsawb no yog lawv loo thwm rau hauv teb chaws Nplog no na, tuaj ua nyob rau hauv kheem Ub Dum Xais yom. Es hais rau nej ib tsoom niam tsoom txiv cov nyob hauv teb chaws Nplog no ces tej zaum nej yeej paub paub lawm thiab. Tab sis cov uas ho nyob rau sab txawv teb chaws yom, es nej pom tom tab laj es nej yuav noj xwb no los thov ceeb toom rau nej thiab txhob noj ntau ntau thiab na. Tsis yog hais tias tsis pub nej noj ntau yom, tab sis cov tsawb no lawv rau khe mis, rau chiv, rau pua ntau ntau los mus yom, rau tshuaj qhab xiab puas tsav puas yam ntau ntau los mus na. Hais rau peb cov kwv tij Hmoob yom, sawv daws tseem ruam ruam tsis tau paub nyob pem toj nram hav tsis tau paub, tsis hais txawv teb chaws, tsis hais teb chaws Nplog no los yog leej twg ho tau yuav cov txiv tsawb uas Suav coj los muag li no rau hauv nej lub teb chaws los noj los ho txhob noj ntau ntau thiab na, ho noj me ntsis me ntsis kom uas yus txhob nqes nqhis xwb. Cov tsawb no ces lawv rau tshuaj ntau ntau na, lawv rau khe mis ntau ntau, rau pua, rau tshuaj puas tsav puas yam, tshuaj tua kab puas tsav puas yam ntau ntau rau na. Hais los qhia nej xwb os. Cov txiv tsawb thiab cov paj tsawb uas thaum lawv nyuam qhuav pib dej na, seb lawv hav xam zoo li cas los mus na. Thaum no ces twb muaj rau xya hli lawm, twb txhawv li no lawm na. Tus no txhawv kiag lawm os, tab sis nti nti tsis pom zoo. Tab tom txhawv kiag saum no lub paj tsawb. Thaum txhawv los li no lawm ces thaum nws dauv los pib nthuav kuam na, pib nthuav kuam zoo li no na. Thaum zoo li no mas lawv tsis tau de paj os. Thaum uas lawv ho pib de paj los mus ces zoo li no na, zoo li no ces qhov no lawv twb de ib kuam lawm na. De ib kuam lawm. Kuv de rau nej saib na, lawv de, ib txhia lawv de paj ces lawv de thaum uas nws cov qia dub vog li no xwb kom lov tau yooj yooj yim li no na yom. Lov tau yooj yooj yim li no na. Tab tom de no ces lawv tseg ces lawv tseg ib ntxuam, ob ntxuam, peb ntxuam, plaub ntxuam, tsib xwb na, rau ntxuam xwb na. Cov tsawb me me ces tej zaum tseg txog ntxuam thib rau no xwb na. Cov tsawb no cov tsawb qhib taub xwb os. Thaum lawv de paj tag zoo li no ces lawv tseg kom nws ntev ntev ib yam li no na. Nws dauv los ntev ntev ib yam li no. Thaum no lawv tseg tsib ntxuam xwb na. Ces thaum lawv ua zoo no ces lawv mam li muab lub paj tsawb txiav, txiav li no yom. Txiav ib yam li no na, txiav ib yam li no tag ces thaum cov tsawb nkhaus nkhaus rov qab saud lawm, ces ib yam li no na. Ces lawv yuav mus xiab cov ntaub dawb dawb li no rau kom thaum uas lub txiv tsawb no na yom, nws tus qia, nws tus qia ntawm no qhov uas ntse ntse no na, txhob mus tshum rau qhov no na. Thaum nws loj loj tuaj mus txhob mus tshum rau qhov no yom, lawv yuav tsum xiab kom txhob mus nws qhov no na yom. Ua cas lawv ho xiab qhov no mas yog lawv xiab hais tias kom qhov dub dub no, qhov ntse ntse no nws txhob mus tshum rau zaj no thiaj tsis to na, thiaj zoo nkauj na, cov txiv tsawb thiaj zoo nkauj ces lawv yuav tsum tau xiab li no. Txhua txhua kuam txhua txhua tauv li. Ces thaum lawv xiab li no tas ces lawv tseem looj ib lub hnab mos li no ib lub hnab rau thiab tab sis cov no los tseem tsis tau looj na. Kuv coj nej mus saib lub uas lawv looj tau yom. Na lawv looj lub hnab no na. Looj lub hnab mos mos no tag mas lawv mam li los looj lub hnab ntawd thiab. Lub caij ntu no ces nws yog mus rau lub caij tseem sov sov ces lawv tsis tau looj lub hnab foom dawb dawb li cov no na yom. Lub caij ntuj no no uas 12 hlis ntawd rau tod mas lawv looj lub hnab foom no tuaj sab hauv no tas mas mam looj lub hnab ntawd no thiab looj lub hnab yas no rau na. Ces lawv looj li no xwb os, ces li ob lub hlis peb lub hlis ntawd na ces tsawb mam li puv mam li txiav. Hnub no los tseem tab tom tuaj txog kaum tsawb na. Saib lawv txog kaum tsawb seb lawv txog li cas. Ib tim tu tsawb no kuj tu nyuaj kawg thiab os. Leej twg tsis tau tu no los ho xav tu no ho tuaj mus nrhiav na, nyob rau sab Vias Cas muaj ntau heev na. Ub, tsawb kuj zoo kawg thiab tab sis yog thwj tsawb no yog tsawb me, lawv tseem tab tom txog kaum na. Cov no yog cov uas los pav ntiav tuaj txaug xwb na. Nyob deb deb tom no thaij no xwb os rau nej saib xwb. Cov tsawb no tab tom txhawv los rau cov no zoo ntsis, ces lawv tseg ntau kuam zog. Cov loj kawg nkaus ces tseg 8 kuam xwb na. Tus no tej zaum yog 8 kuam yom. Ib kuam no ob kuam, ob kuam peb kuam, plaub kuam tsib kuam rau kuam xya kuam xwb. Twb tsis muaj 8 kuam thiab, tus no muaj 7 kuam xwb. Ces tsawb tseem tab tom txhawv no, txhawv tsis no ces yuav txiav rau thaum lub 12 hlis na, lub 12 hlis rau lub 1 hlis ntawd tab tom txiav ntag cov tsawb no. Thaum tsawb puv lawm ces lawv txiav li no na, lawv txiav kwv li no los xwb na. Muaj tej lub npaum li xav ces lawv ua nqaj hlau ces lawv laug los xwb tab sis lub npaum li xav no ces lawv ua kwv li no xwb na. Lawv kwv li no los xwb coj los ntxuav coj los txhi xwb na. Coj los kuam rau qhov no mus ces lawv coj mus txhi na, kuv coj nej mus saib lawv txhi na. Lawv txhi li no na. Txhi li no xwb, txhi li no ces coj los ntxuav dej ib lwm li no. Ntxuav dej ib lwm li no tag ces rau lub as nram hav no ces lub as ntxuav na. Ho lawv muab rau lub thoob me me no ces yog rau cov tshuaj kom ua cov txiv tsawb txhav es txiv tsawb txhob siav na. Lawv coj los luj na, coj los luj. Coj los luj seb kom ua nws xwm xwm yeem ib yam yom, xwm xwm yeem ib yam ces lawv mam li ua coj ntim hauv kav. 10 lus na, ib kav no muaj 10 lus yom. Ces lawv coj los xiab cov ntawv dawb dawb no rau cov plawv. Xiab tag ces coj mus ntim hauv lub kav no na, coj mus ntim hauv lub kav no ces li tus nram hav no yog ntim lub kav ntim lub hnab yas tas ces lawv muab lub cav nqus cov cua tawm kom ua txhob muaj oxy nyob hauv no yom, txhob muaj oxy nyob hauv ces tsawb thiaj li kav ntev yom. Ntim li no tag ces lawv lim lim li no na rau saum tsheb thauj coj mus rau hauv tub yim na. Lub tsheb uas los nram no los ces yog lawv tab tom coj los ntim hauv tub yim na, tab tom coj los ntim hauv tub yim. Lawv twb mus ntxuav tau los lawm na. Ntxuav tau los lawm ces lawv coj los ntim no, lawv coj mus ntim hauv kuv mam li coj nej mus saib seb zoo li cas na. Tuav ntawm tes thaij xwb tshee tshee no, cov zam txim thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws uas caum kuv mus saib hav tsawb na. Tab tom thaub qab los na, qab los. Hauv no na, lub tub yim hauv no lawv tseem tab tom ntim xwb. Lub dub dub pem no yog lub kis cua uas tshuab cov cua txias los mus. Lub no tseem tsis tau muaj na, tseem tau muaj li no xwb. Tab tom coj los ntim hauv na. Lub no yog kuv lub tsheb os ib tsoom phooj ywg. Tsis muaj nyiaj thiab yuav tsis tau cov tsheb zoo los yog lawv khiav los yuav cov tsheb dog dig no xwb os, tsheb phooj ywg xwb. Tsheb tooj foob 420 na, tsheb 22 los. Hnub no los cov Hnub no los tseem tab tom ntim tsawb ntim rau kuv lub tsheb na, tau ntim tau ib xab no xwb. Ntim tau li no xwb na. Hauv no yog lub tub yim, lub tub yim tsev txias uas lawv rau tsawb. Lawv coj rau li no 24 xuab moos na, kom txias txias lawm ces mam muab thau ntim hauv tsheb mus na. Es kuv coj nej los saib li no xwb os.